Маршалла ду шуьга, лараме хьеший. ХӀоразза а санна, боккха кхаъ бу вай тахана кхузахь цхьаьнакхетар. Тахана вай дӀаяхьа лерина вевзаш волчу нохчийн Ӏилманча, хьехархо, фольклорист, яздархо, гочдархо Жамалханов Зайндин вина 100 шо кхачар лерина конференци. ХӀара конференци дешаран методике хилар ларамаза дац. Вайн массарна а хууш ма-хиллара, Зайнди хьехархо вара, халкъан хьехархо аьлла билгалдаккха а догӀу. Цуьнан хилла бӀеннаш дешархой тахана а беркате къахьоьгуш бу нохчийн меттан хьал тодарехь, мотт хьехарехь. Кхузахь тахана дуьйцур ду Зайндин дахарх, кхоллараллех, иштта практикин декъехь дӀахьур ю хьехаран методикин лерина мастер-классаш. Конференцин балха доцца вай хьахийча, пленарни декъехь вай ларамечу хьешашка дош луш, цул тӀаьхьа докладаш йоьшур ю. Докладана лерина хан 10 минот, дийцаре дершна 5 минот. Практикин декъехь мастер-классашна лерина хан 20 минот ю, дийцаре дершна 5 минот ю. Вай болх дӀаболош, цкъа хьалха Зайндих йолчу ролике хьовса аьтто бу-кх вайн. Ӏилманча, хьехархо, поэт, публицист, фольклорист. И ерриге а цӀераш нохчийн къоман сийлахь воккхачу кӀентан Жамалханов Зайндин ю. Пленарни дакъа долош конференцица схьайоьллуш дош нохчийн меттан институтан куьйгалхочуьнга Умхаев Салман Хьамзате лур ду. Цо вай хьешашка маршаллин дош луш конференцин балха дерг довзуьйтур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум, деррига а дойла. Марша догӀийла хӀара ваьлла волу нохчийн меттан Ӏилманча, хьехархо, нохчийн бархӀ кхоллараллин дозанча, яздархо, гочдархо, вайн мехкан, къоман, вайн мехкан, къоман юкъара лераме стаг Жамалханов Зайндин вина 100 шо кхачарна лерина нохчийн мотт хьехаран методикан карарчу хенахь мехала лору проблемаш цӀе йолу конференци. Массо а хьеший. Шу пурбанца иштта доӀа дойтур дара-кх вай. Докка, дехар ду хьоьга иштта, Зайндин доӀа дар дехар ду хьоьга. Уммат дарича Мухьаммад элчанна тӀехь, везан Дела, декъала велахь Зайнди. Везан Дела, цуьнан хьакъехь, цуьнан лерам, цуьнан бедам, марзо вовшахкхеттачеран массеран а зерат къобалделахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цӀера бала лайначу ИбрахӀиман дуьхьа, ирс бала лайначу цуьнан кӀентан ИсмаӀилан дуьхьа. Я АллахӀ, Зайндина гечделахь, Зайнди тӀеваханчу кешнийн ахӀланна гечделахь. Хьакъон бакъдолуш, рогӀехь долуш тхуна а гечделахь, хьан вазаллой, воккхалой. Таханлерчу конференцехь вайца бу Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилман министран даиман муӀавин Божа Бауди, Нохчийн парламентан куьйгалхочун заместитель Жамалдаев Вахин Шахид, Нохчийн Республикан яздархойн союзан урхаллин куьйгалхо, парламентан депутат Исаев Ӏабдулхьамидан Ӏаламахьад, Соьлжа-ГӀалин педагогический колледжан директор Халатов Мухьаммадан Муслим, яздархой, къаной Мамакаев Ӏарби, Эдуард, Кагерманов Денис волу Докка, Зайндин кӀант Жамалханов Сайда, цхьамогӀа кхин а лераме хьеший. Конференцехь дакъалаца бахкана баркалла аьлла, ДегӀастанара нохчийн меттан хьехархошна Бачикова Вахар-Султин Инканатна, Татаева Вахин Хьурматна, Арзуниева Насрудин Раисина, Мазигова Дагирин Маликина, вовшашца йолу уьйраш хадо йиш яц вай, Дела реза хуьлда шуна дахкарна. Дукха ду Зайндис мел динчух дийца, иза ша дерриг а дан ларвора, байташ язъя, дешархошна, студенташна хьеха, матта тӀехь талламаш бан, Ӏилман белхашна рецензеш язъя, нохчийн халкъан барт кхолларан гул ян, Ӏаматаш язъя, нийса яздарна бакъонаш хӀитто, Нохчийн пачхьалкхан университетан сийлахьчу профессоран, Нохчийн Республикан халкъан хьехархочун куьйга кӀелхьара иза автор я соавтор волуш, коьртачу декъехь арабевлла 150 сов Ӏилман белхаш. Царех коьртачех нохчийн меттан нийса яздаран бакъонаш Мациев Ахьмадца цхьаьна язйина. Героические илли и сказания Сираждин Эльмурзаевца цхьаьна язйина. Чеченские народные сказки, пословицы и загадки аьлла, оьрсийн маттахь араяьлла, Эльмурзаевца Сираждинца цхьаьна язйина. Чеченско-ингушско-русский словарь Мациевца, Оздоевца цхьаьна язйина. Ингушско-чеченско-русский словарь Оздоевца, Мациевца цхьаьна язйина. Нохчийн мотт хьехархойн училищин студенташна лерина Ӏамат шина декъехь. Нохчийн мотт ворхӀалгӀа классашна лерина Ӏамат. Нохчийн меттан нийса яздаран дашан С. Хаджиевца цхьаьна 1995-чу шарахь язйина, хӀоттийна. Нохчийн меттан нийса яздаран дошам Алироев ИбрахӀимца цхьаьна 1994-чу шарахь арахецна. Юьхьанцарчу классехь нохчийн мотт хьехаран некъаш Эжаевца а, Салтахановца а 1993-чу шарахь яздина араяьхна. Цул сов иттанаш нохчийн мотт хьехаран методикина барт кхолларалла толлуш болу белхаш бина Зайндис. Цхьа де конференцин декъашхоша шайн докладашкахь, дистхиларшкахь дуьйцург хӀара ду. Доцца цуьнан дахаре цхьа ши-кхо хӀума хьахо лаьа суна. Вевзаш волу яздархочо, журналиста Чаллаев Билалас дийцарехь, иза цу хенахь Теркйистерчу районан газетехь болх беш хилла. Цхьана стага кехат яздина редакце. И кехат йо редакторо ша деш, вовшах а тоьхна, кехат дӀадешша, дӀа а дешша, шуна муха хета кху тӀехь дуьйцург аьлла. Цу тӀехь дуьйцуш дерг нохчийн маттахь арадолуш долу оцу газета тӀера цхьацца нийса дацарш, кхачам бацарш, гӀалаташ билгалдохуш яздина хилла и. ТӀаккха чохь Ӏаш берш массо а чӀогӀа реза хилла, чӀогӀа дика тидам бина, дика мотт хууш, хаза воккха Ӏилманча волчух тера ду иза аьлла. ХӀара ву кхин Ӏилманча аьлла хьалагӀаттийна, 15 шо кхаьчча вола Джамалханов Зайнди, вовзийтарг волу редактор. Иштта цу хенахь Джамаллехь дуьйна дӀа, мацца буьйр йолуш, цу хӀуманах кхетар а, кхиар а долуш, иштта ша велла дӀаваллалц, Дала декъала войла иза, схьавеана Джамалханов Зайнди. ТӀаккха кхин цхьаъ ала лаьара суна Дишириев Юнус, цуьнан мах хадош аьлла дешнаш. Суна Зайнди вевза, суна Зайнди вевза дукха хан ю. Цунна санна нохчийн мотт, фольклор дика хууш цхьа а стаг гина вац суна. Со цец а вуьйлу, воккха а ве цунах. Цхьа а шеко йоцуш нохчийн меттан Ӏилманан барт кхоллараллин хазна ю Джамалханов Зайнди аьлла. Эс чӀогӀа долуш стаг вара Зайнди. Дийна иллеш дагахь хаар цунна. Муьлхха а ша ялуш йолчу цитатан цхьаннара, цхьаннен, автор мила ву аьлла ца Ӏаш, муьлха говзар тӀера ю, муьлхачу агӀон тӀера ю, муьлхачу могӀанера тӀера ю олий олура цо. ЧӀогӀа дагахь латтана дика болуш вара и. Къоначу яздархошна иштта хьехар дора Зайндис, Зайнди ша вара поэт, цхьацца поэтически цхьацца хӀума а язъеш. Цо царна иштта хьехар дора. Ма хуьлу доца а, атта а кхетар долуш, дешнаш бозбуунчалла ца лелош, хазаллин тӀехь са а ца гатдеш язъелаш шаьш яздийриг олий. ЧӀогӀа мехала а маьӀне долуш хӀума ду иза. Нохчийн мотт хьехаран методика тӀехь дукха белхаш бина Зайндис. Тахана вай царах буьйсанна мах эца а, кхидӀа а иза кхио а безаш ду. Цуьнца доьзна бакъахь хир дара аьлла хетар къамел дӀадерзо ала лаьа суна. Джамалханов Зайндин нохчийн мотт хьехаран методикан пхьалгӀа аьлла, хӀора шарахь нохчийн меттан институтан тховкӀелахь дийцарш дӀадахьа. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда. ХӀинца шу массеран а пурбанца маршаллин дош Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилман министрана Даев Валерий Хож-Бабановна ду. Вешин махкахой, нагӀостий, вовшахкхетар меттиг дойла. Дала хьо динчу доӀина жоп лойла. Зайнди Дала декъала войла, догӀур долу вай. ТӀаккха тахана цӀарца, тахана эсаца йолу конференци дийца леринарг, вай дийца дезаш дерг мехала хиларра, вай хьалхарчу кехатхойн, баккхийчеран, вай массеран цхьа а шеко йоцуш болх бара. ТӀаккха сан бакъалла дехар ду, Зайнди 100 шо кхачар, я санна вовшахтоьхна, хьуна цӀарца вовшахтоьхна хиларна совнаха, хӀокху чохь дуьйцур дерг докладчикаш кхоьрур йолу проблемаш, царна тӀехь вай бан беза болх, цуьнан пайда сов эца вай гӀортар, тӀаккха конференци цӀе тӀера дӀаболор ву со, нохчийн мотт хьехаран методика карарчу хенахь мехала лору проблемаш аьлла долуш долу хӀума, дуккха а тахана докладчикаш билгалбаьхна программи цу тӀехь гуш бу. ТӀаккха къастам суна хӀокху вовшахкхетчара билгал йохур йолу, хьахор йолу докладашкахь шен проблемаш, уьш вайн нисъяран агӀонаш, Ӏилманчашна, хьехархошна муха го аьлла долу хӀума къаьсттина суна мелла а сиха галур ду. ТӀаккха вай оьрсаша из года в год олу цунах, вай даима проблемаш хьехайо вай. Къаьсттина Дела реза хуьлда вай паччахьна 2008-гӀа шарахь, 23-гӀа апрель нохчийн меттан де ду аьлла билгалдаьккхина, вай болх дӀаболийначунна тӀехь къаьсттина яккхий гӀулчаш нохчийн мотт Ӏалашбарехь, нохчийн мотт безарехь, ларбарехь, хьехарехь дуккха болх бина, амма бакъ ду, вай тахана долуш долчу хьелашца, вайн тахана гуш долчу суьртаца, школашкахь, дешаран хьукматашкахь вай болуш болу кхиамашца, ца хиллачу кхиамашца вай дустадо делча, вай бан безаш берг онда болх бу тахана. ТӀаккха чохь ролик хьовсучу хенахь гира вайна, Дала гечдойла цунна, Зайнди вистхуьлуш, хӀара санна йолу трибуни тӀе а ваьлла вистхуьлучу хенахь дехьа президиумехь столан гонах хевшина хилларш, цу хенахь Ӏедал барамера охьа, нохчийн мотт ларба, хьеха, и бовза, беза, хӀун хьелаш хилла, хӀун тӀеӀаткъамаш хилла, массарна хууш ма ду вайна. Тахана мел хаза хьелаш болуш ду вай, тӀаккха дешар Ӏамочуьнций, дешар белхаш бечарна, тӀаккха и деш долчу хьелашций, кхуллуш долчу хьелашций, тӀаккха оцу Хьамзас хьала йира иза, цкъа хилла йоцуш йолу дошамца, тӀаккха юкъара теркалдехьара вай, охьанехьара вай бохуш, цхьацца диалектальный хийцамашций, башхаллашций хилла йолчу метташ тӀехь дӀанисъян гӀерташ, ваьзна охьайиллинчу нохчийн меттан нийса язъян бакъонаш дукха-дукха хьеха волавелча, бакъду тахана, хьалаваьллачуьра, тӀаккха маршаллин дош аьлла, суна дош делла хиллехь а, сайн тӀегӀан тӀера, сайн мел тӀегӀан тӀера сайн гуш йолу проблемаш алсам сов йолу дела юха боху ас. Дешаран методика бехке еш цхьа агӀо лоху вай, хьехархой ца хиларна, и бахьанаш лоьхуш и агӀо лоху вай, тахана берашна нохчийн мотт бийца ца лаар, и бахьана лоху вай, дайшна-нанашна чохь бийцарца, бераш нохчийн маттана тӀе ца теӀадар, и агӀо лоху вай, массо а агӀо лоху вай, вай цхьа вешан бехк ца лоху вай цхьамме. ТӀаккха 9 класс яьккхинчун еша язъян ца хаьа бохург суна и доккха эхь хета, и доккха эхь хета суна. ТӀаккха вай хӀинца цкъа русский язык, литература аьллачу долчу хӀуманна тӀаьхьаваьлла ву со, тхан белхан накъостий. ТӀаккха жимма хӀокху деношкахь ала мегар долуш, и болх цхьана тӀегӀан нисбина, нохчийн меттан институт, нохчийн меттан институто бан безаш болу болх, нохчийн мотт хьехарехь, нохчийн литература хьехарехь, школашкахь хила безаш болу болх аьлла, вай цхьаьна тӀаьхьа а девлла, болх бан безар бу, вай хӀара 2002-гӀа, 2003-гӀа боху вай цунах дешаран шо, ешаран шо аьлла дӀа а кхайкхийна, тӀаккха ешарца бен язъян Ӏемар дац, ешарца бен нийса мотт бийца Ӏемар дац. Тахана лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьаькамаш ду бохуш лелаш долу тхуна юкъахь тӀехь, ас даима хьалха до иза, оьрсийн маттахь цхьа элементарно даима вай на слуху долуш долу восклицание йолуш йолу, тӀаккха предложенеш тӀехь, Дела реза хила хьуна, ле Ӏадика йойла хьан, ле Дала декъала войла хьо, ле Дала гечдойла, де дика хуьйла, Ӏуьйре дика хила бохуш долу дешнаш язъян хууш берш нийса кӀезиг бу. И язйича цуьнан гӀалат даккха хууш берш кӀезиг бу. И гӀалат даккха лууш берш кхин кӀезиг бу. ТӀаккха эцу тӀехь вай даима цхьа хӀума дийца а дуьйцуш, хӀара проблема ю, хӀара проблема ю, хӀара ду, хӀара ду бохуш лаьтташ, вай меттахь а веана, и дийр долуш цхьа а вац, вай меттахь а веана, и дийр долуш цхьа а вац. Вай вешан хьовса а хьовсуш, цхьа гӀалато могӀучу диктантехь, сочиненехь, изложенехь йоккхуш йолу цуьнан бахьана хӀун ду те, цуьнан коьртачу цуьнан бахьанийн хила хоьттинарг хӀун ду те, цуьнан коьртачу хьекъале хиарг хӀун ду те, аьлла, цуьнца вай отдельно болх беш, вай хӀума ца дахь, зрительный памятьций тӀехь, оформление кабинетов чеченского языка, литературы вай болх беш ца хилахь, вай тӀекхуьуш долчу хӀоранна из поколения в поколение эшам сов хила, тӀех сов хила, уже и болуш болу эшам къаьсттина проблеме, тӀеӀаткъаме баьлла тахана кхаьчча вайна, делахь вай цхьа жимма болх бичхьана, вай цхьа жимма нисдичхьана, тахана вай хьалха болуш болчу къаношкара, Ӏилманчашкара вай пайда а оьцуш, къонаш тӀекхуьуш болуш вай хьехархошна куьг хьалха церан коьртачу, и тахана вай хьехо лерина йолу методика нийса вай тахана церан коьртачу йиллахь, цаьрга дӀахьехар цхьа жимма нисделчхьана, вай берашна цунах доккха накъосталла хир ду, Дела реза хуьлда кху вовшахтохарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, вай юкъа дакъа лоцуш болчаьрга юха боху аса, цхьа конференци лаха цхьа болх гулбеллачу хенахь, цхьа хаза яздина доклад вовшахтохий хьалаваьллачо и дӀа а йоьшуш, лазахочо сиха ладогӀий и дӀадоьшу вай, хӀара санна йолчу конференцин, къаьсттина Джамалханов Зайндица цӀерца хӀара елахь, хӀокху конференцин резолюци дика хила езар хета суна, хӀокху резолюци тӀехь вай массара цхьа барт хила болх бичхьана, тӀаккха суна цхьаъ хеташ, Ӏилманчашна кхин хеташ, хьехархошна важа хеташ, дешархошна доьалгӀаниг хеташ, вай дӀадала гӀертахь, тӀаккха цунах Крылова басня хилла, Режич шуга, редактор ю, и дан йиш яц, Дала ойла сийле, Дала дегӀ беркате йойла. Направлени шеца нисйина, оцу тӀехь куьйгалла а деш, оцу тӀехь шен хуур болх беш, Ӏедало цу хенахь эшшехь ца эшшехь, терго динехь ца винехь, кӀорда а ца деш, болх беш Зайндин Дала диканца бекхам бойла, вайн нохчийн къоман Ӏилманча а вара, Дала къинхетам бойла цунах, Дала диканца бекхам бойла. Вот, ала, уж бала бис хьахийна тема, вай 2013-ехь со министр нацполитики, печати, информации волчу Рамзанас вай паччахь чу кхайкхинчу нохчийн маттана сагатдеш вара, цхьацца нах гулделча хьахаделира, и программа хӀотто хьовсийша аьлла. Оцу хенахь оха чохь мел верг цу декъашхой ву, оха цхьайтта научно-практический конференци йира. Финансирование яцара, яра со всей России мел языковед хьавалош, оцу чохь дуьхьал, хӀинца хӀожа бала бис заметить дира иза, и диалектовая речь яц, Ичкери йолуш цхьацца внедрение йина, цу тӀехь барт ца хуьлуш хьабар, девнаш дийлира цу конференцехь вайн, и вай Ӏилманчийн тӀехь барт ца хуьлуш дӀасабахара, юха уьш куьйге бохуьйтуш, цаьрца барт беш дийлира, но тӀаьххьара программа йира, программа чекхйира, программа паччахьо утвердить йина, программа йолуш ю. Ала, кху ду, Ӏедало ша дан догӀу динарг. Вай Ӏедал бехке дан ца деза, вай школа бехке дан ца деза, вай родительшкара дуьйна хьадолу деза. Тахана вайна хаа деза кху ду хьуна аьлча, хьалха оццул программаш яцара берашна хьалха, телевидение яцара кегий долчу хенахь, тхо кегий долчу хенахь, радио оццул развитый яцара. ХӀинца республикехь основной государственный язык нохчийниг бу аьлла билгалбаьккхина бу мотт. ШолгӀа телевидение, радио, компьютерш, тӀаккха телефонаш аша массара берашка дӀакхийдош йолуш ю шуна. Царна гӀазкхийн мотт Ӏемар бу шуна, царна английский Ӏемар бу шуна. Но дуьненахь и нохчийн мотт кӀаргъе хуур дац царна, 7 шо, 8 шо, 10 шо даьлча цара Ӏамо болийча. Аса-м гӀазкхийн школехь десна, делахь со Ӏамийна а бац, дела безаш вара тхо даима, тхо комсомолехь долуш. Айда Юша, Дала декъала волва иза, главный редактор вара «Ленинан некъ» газет. ТӀаккха шуна дуьйцу аса дагадеъна, Айда Юша хьахорахь. Иза член обкома а вацара даже. Безуглый бохуш вара, Грозненский рабочий. И член бюро обкома вара, член обкома вара. Цо аьлларг вер, дӀа а ваккхара. Юша даже член обкома вацара. ТӀаккха тхайн иза меттан чешнари, нойрери, пятнадцатери, свои комсомолехь цхьаьна вовшах кхаьчча, Ӏийра частный подписка. «Ленинан некъ» газет сов яккхий вай хӀуъа дай аьлла дац. Йоцу директорш, председатель райисполкомаш, школа ди тхайн бойза нохчий болу меттахула чекхдевлла, частный подписка сов яьккхинера оха. Оцу тӀехула дӀавадо Юша, тхо уже ладоьгӀуш ма ду, хӀухурш долу тӀехула. Схьавадо Юша, дӀавадо, схьавадо обкоме. Провокаци ю аш йинарг бохуш. КГБ тӀаьхьаяьллера. Аушев бохуш вара тхан Грозненский районан начальник КГБ. Цо тӀехь тхо кегийчаьрга допрос еш, хьан дина аша провокаци мичара яра бохуш. Оццул новкъа дара, хӀинца вайна цхьа а хӀума ма дац новкъа. ХӀинца паччахь, Дала диканца бекхам бойла Рамзан Ахматовича, вай и нохчийн мотт бийца бохуш ву. Амма тахана как никогда ас божбалде хеставан, къинтӀера довла, жима иштта, жима волуш дуьйна тхуна юкъахьаьрчу Ӏедале хьавеана лелаш ву, патриот ву, интернационалист ву, тӀаккха шен белхан да ву, тахана удачный министерство ю шуна, программа ю, вай акцент родительш тӀеоьцуш, эццахь болх бан безар бу. Вот Северная Осетия, даим пример яьлла. Цхьа а программа йоцуш, Муса наха иза. Программа йоцуш, цара хӀун дира кхин, и ситуация къарцеш, Орусетин бойла бара ас цигахь дешар. По 17 садик, колледж, школа, дӀа а къевлина, и ков хьадина хьо керта ваьлча, дӀа хӀирийн маттахь бен вистхила йиш йоцуш. Тахана иза Осетия-Алания канале ладогӀа аша, и нохчийн канале, телевидение, радио шайн луучу ладогӀа аша, церан поколение хьалакхиъна, родительш чуьра дика хӀирийн мотт хууш поколение ю церан, до 30 лет. Вайчара хӀинца хезаш ду-кх бабо, мамо, хунаг бохуш, оцу чохь прям тошнит от этих детей. Вай преодолеть еза, раз аьлла, хаза дог дилла. Конечно, федеральной программе цхьа Минобразования, мелла хало хир ду, но вай цӀахь долчун хьийзош ма дац вай цхьана дас. ЦӀахь долчун хьийзош дац. Дийца деза, вай чохь дуй бераш. Тхан чохь нохчийн маттахь бен вистхуьлуш стаг вац, и первый внукан гӀазкхийн мотт болийра цо, цхьа ма хуьлу цу тӀехь дохкуш ду-кх тхо. Вай цӀахь дерг доло деза, берашна изначально хаа дезарг нохчийн мотт бу. Зайнди юбилей даьхна, иза серьёзная проблема йолу дерг. Вай мультикаш гойту, Ахьмаде дина аса къамел. Переводчик гоч нийса яц. ТӀаккха хьозан аз дерг цхьа таргӀа санна бӀов-бӀов бохуш, хьозан аз ду. Церан хьовсийша, Осетия, Алания канале хьовсийша, мультикаш, и кегий нах бистхуьлуш болу телеведущий, жарра хӀирийн маттахь, цхьа дош ю цара, вайчара радио чохь комплексоваться а деш, муха алара иза бохуш, пародеш а еш, ю гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь. В принципе, вот эцу темица со паччахь вистхилла, в ближайшее время цхьа реакция хир ю цунна. Вот вай эцу тӀехь телевиденица болх бен боху Дала мукъ лахь. Цаьрца заниматься деш, ас курировать еш ю и комитеташ. Вайна хаа дезарг хӀун ду? Родительшка вистхила деза, родительский собрание шен еза школашкахь. Цаьрга дӀаала деза, тӀедожо деза царна. Дала диканца бекхам Зайндина а бойла, Дала мукъ лахь, бакъдолуш шегара дика а дитина кхунна. Вайн шорта дийца, вайн дӀакхехьа программа а ю. ТӀаккха тахана вай как никогда болх бан аьтто бу. Оцу веза волчу Дала аьтто бойла вай массеран, тахана кхуза вовшахкхетта массарна а Дела реза хуьлда. Бакъдолуш тахана санна аьтто болуш вай нохчийн мотт цӀеллига цкъа, цӀеллига цкъа бийцина бац, буьйсанна тахана дуьнен тӀехь долу хьал гуш ма ду шу. Дуьнен тӀехь, а вай цу дуьнен тӀехь практически карти тӀехь заметная республика ма яц. Вай нохчийн матто, гӀиллакхаша, Ӏадаташа хене даьхна. Тахана мегар дуй, даций бохуш долу вай шира гӀиллакхаш дита а ца дуьтуш, тиша ца деш уьш, уьш шира делла а ца бохуш. Эцу тӀе де шайн бераш, маттана тӀе дерзаде бераш. Вай хене даьхнарг вай моттий, вай гӀиллакхаш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, массарна а Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу алейкум, массеран дика дойла. Занди хӀинца тахана нохчийн мотт, я ненан мотт, кхечу агӀор муха эр дара аьлча, Жамалханов Занди мотт ала мегар долуш, оцу ролик йолуш билгал ма даккхара, нохчийн меттан верас а хилла. Лаьттина тӀаккха чекх дика а елара и ролик, иштта верас кхин а бойла нохчийн меттан аьлла. И доӀанна Дала жоп лойла. ТӀаккха Занди Ӏилманча хилла ца Ӏаш, яздархо, поэт, тӀаккха цуьнан арайолу шен гуларш, сирла некъ, тӀаккха ирсан новкъахула тешам бохуш белхаш болуш, иза нохчийн Ӏилманча санна хилла ца Ӏаш, нохчийн яздархочо санна, оха дозалла а деш, вайна массарна тӀехь цхьа къегина ларийтина иштта ву. Тахана вай хьолехь, берийн хӀинца ненан мотт бийца ала ца хӀутту, дас буьйцу мотт бийца ала, цо нохчийн мотт бийца баха дезаш хуьлу, хӀунда аьлча дас-нанас буьйцург и нохчи боцу дела. ТӀаккха тахана хӀинца суна хьан хетарехь, Занди синсовгӀатан боккха а хир болуш хӀума ду-кх хӀара институт хилар, хӀокху институт кховдийна цӀена хаза цхьа охьадогӀуш шовда санна бегаш цӀена нохчийн мотт буьйцуш хилар а, хӀокху вовшахкхетарехь цхьа цӀарна доцуш, хьавеана министр, министра вогӀуш волу муьлхха а меттига и веачий цхьа сийлалла хеташ хуьлу. Белхан жамӀаш деш хьа а веана, тахана яздархоша, яздархо боцчара а массара а дуьйцуш болу вай лазамаш, вайна чуьра шуьйра ган а гуш, уьш билгал а беш, цу тӀехь хӀун дан деза а бохуш хилар, хӀунда аьлча Дала тӀогӀар дара министр кхето везаш ву. Муьлхха а хьалхаваьлларг кхето везаш. Паччахьо тахана совещанехь цӀенна нохчийн маттах дӀахьош йолуш, иштта хилча Занди, Занди санна вай маттах дог лезначеран массеран синсовгӀат хир дара хьесап. ТӀаккха Хьамзата кхузахь беш болу болх билгалдаьккхича, дан дезарш а, цӀарна йина аьлла доцуш, тӀаьхьалонна пайда хир болуш, шена жамӀаш дезар ду министро бохуш, суна тахана и хета боккха кхиам, хӀунда аьлча эшамаш а, вожваллачу къамелехь билгалдехара, динарш билгалдехара, цунах Ӏехавелла ца Ӏаш дан дезарш, лазамаш билгалбехара. ТӀаккха цӀарна лелаш доцуш, хӀораммо жим-жима дечу бӀаьргаш, кхоьруш, куьйгаш майра олу-кх, оккхазехь кортош майра аьлча дика хир ду, бичарний нислур долуш ду. Ца нислахь тахана, вай, хӀинца со юьрта хьалоьцу со аьхка тӀеэцча. Хьалавахча охьавогӀучу новкъахь чу хаийна зуда, шен цӀа телефон тоьхча оьрсийн маттахь къамел деш ю. ТӀаккха ойла еш ву со, везан Дела, вахтан нохчийн лаьттахь, нохчийн махкахь, нохчийн мотт лелабечара сацахь, нохчийн са дӀа а даьлла хӀокхузахь, милла хилча бен хир ма дац кхузахь, тхо хилча, кхин хилча, хӀун бен ду иза? Аьлла, оццул, тахана кхин Ӏедало дан дезаш хӀума доцуш, нохчаша шайн доьзалшкахь бийцахьара, дуккха а кхиам хир болуш болх бара, мотт делахь а и дийр доций хууш цхьа хӀума марса ца дича. ХӀора бахьана сан некъаш ду билгалдоккхуш, царах цхьаъ ешаран шо, ешаран шо аьлла ду. Иштта цхьацца гӀулчашна Дала мукъалахь вай гӀуллакх хир ду шуна, Дала тӀаьхье беркате, хӀоранна массарна а оцу тӀехь къахьоьгучарна Дела реза хуьлда, везан Дела. Дела реза хила шуна, цу бертахь тахана гулделла, бакъдерг дийцича. Иштта вай гулделла хьахо, хӀоранна баьччехь, вай дийнийн сарсуьт хила а хьакъ долуш каравелла, шуна массарна хаьа. Тахана чкъор, амма кхо чкъор мел лахара Зайнди маттехь, Ӏемина нохчийн мотт Ӏама гӀерташ ду. Тахана конференци цхьа жима докладаш иштта хилча, жима сингаттаме хуьлу, хьалхе дуьйна наб озо гӀерташ хуьлу, аша цхьа жимма и Зайндих шех лаца а лаьцна, вай цхьа жима сам ца довлахь, научный мотт вай суна тахана тӀаьхьа кхуьур дац шу. Ӏилман дин академи йолуш тахана тӀаьхьа ца кхуьуш болуш, тахана хьо тӀехь цо мел бина къайлешна, матта къайлешна вай тӀаьхьа кхуьур дац. Вай уггар цуьнан сина, вай сох чохь цуьнан долу душар цуьнан са, вай ма хаьара, ша везачу меттехь, ша хьахочу меттехь, пӀераскан дийнахь хьала а вахана шайн хӀусамехь хуьлу бахьа са, а вуьшта ша хьахочу меттехь доладелла лелаш ду бахьа, и тахана кху чохь цуьнан хир ду. Массо а барш догӀийла, Зайнди беркатан, Дала мукъалахь вовшахкхетта ду-кх вай, Дала декъал войла и, Дала ялсамани хьаша войла. Кхузахь тахана хьалха вистхилчара, хазне санна, дика хаза Зайндех лаьцна дешнаш аьлла. Со кхуза вогӀучу хенахь хьалха ойла еш хьара Зайнди суна вевзаш вара, тхо цхьаьна детталуш хилла а дара, жимма дукха дацахь. Хьалха заман чохь, и совет Ӏедал долчу хенахь, ма хала а дара, хӀокху тайпана вай гулделла, Ӏедалера лакхара даржехь болу нах болуш, вешан къонахчух вайна ма-хетта, оцу цунна догӀучу кеппара нохчийн дог-ойла а йолуш, цӀена бусалба а волуш стаг вара хӀара аьлла, ала йиш яцара-кх вай. Хийла-хийла хӀума дуьйцучу хенахь а, хьалха шайдарна а суна чул дика хаьа. Цхьана сохьтехь партина баркалла а баьхна, цул тӀаьхьа хьайна хетачух иштта цхьа кхо-диъ дош ма ала а олуш, иштта дӀадоьрзуш дара-кх вай хӀума. Ну, и зама яра-кх, иштта дара-кх, Ӏедал дара-кх оцу тайпана иштта. Цхьанне бехк бина хӀума дац и. Вайн истори ю-кх. Вайн исторехь хӀинца хьалха мелла а совет зама хьалаьцчара, хӀокху тайпана иштта гулделла, цхьа зама йогӀур ю, вай ваьш луург эр ду, вай хьалаваккха везарг хьала а воккхур ву, цунах дика дош а эр ду бохург а, цунах кхеташ хала дара цу заманчохь. Цул совнаха дуккха а хӀума ала йиш йоцуш, вай цӀера дахар вай хьахо йиш яцара. Ӏедална бехк бина а доцуш, лаьцна вахийтина стаг, 13 шо, 15 шо, 16 шо хан яьккхина Сибрехь, Ӏазап лайна, цӀа веана, я цигахь хӀаллакьхилла аьлла, и ала вай йиш яцара. Тахана ваьшна хетарг ала йиш ю вай, Дала мукъалахь вай паргӀат ду, Далла хастам бу вай иштта вовшахкхета аьтту болуш. Дела беркат ду-кх. Цул сов вай хӀун ала лаьа? Зайнди, нохчийн гӀараваьлла Ӏилманча ву. Иза оьрсийн маттахь аьлча, народный учёный ала мегар дара цунах. Вайн Ӏилманчаш кхин а хилла, Дешериев Юнус хилла, хӀокху дуьнен тӀехь вевзаш Ӏилманча хилла иза. Арсаханов Исраил Демидович, и хилла, кхин а хилла, кхин а хилла дуккха. Делахь а къомо тӀе а лаьцна, цо бохуш дерг къомо дагах а кхетта, массарна а вовза а вовзуш. Зайнди, Жамалханов Зайнди аьлчахьана кхин хӀумма ала а ца дезаш, иштта хьавеана ву-кх хӀара Зайнди. ХӀара Зайнди, Дала декъал войла, тахана ХӀокхунах 100 шо кхачарна аьлла, иштта гулделла ду-кх вай юкъахь. ХӀара Зайнди Нохчийн пачхьалкхан университетан сийлахь профессор цӀе йолуш вара, цунна хийла кхин а цул лакхара цӀераш йогӀуш яра. ХӀун ала деза цхьа? Ша тайпана стаг вара и, Дала хаза нехан санна хьекъал делла стаг вара иза. И хьекъал делларг делахь, суна хууш дерг, оцунна ма хаьара, аса цхьана меттехь дӀаэр ду хьуна цуьнга и нах болччохь бохуш, хийла стаг и къовлавелла лелаш, шен хьекъал, комаьрша массарна а дӀадоькъуш лелла вара, цу тӀехь шена Дала мукъалахь мел баьккхина стаг вара и Зайнди. Иштта цхьа муха Ӏилманча хилла аьлча, и хин долу хьоза бенахь дуьйна дека олуш ду-кх вайн, кица ду-кх вайн оцу тайпана. Вай цӀера а дахлий, 1944-гӀа шо тӀекхачале хьалха, дуьнен тӀехь дикка вевзаш хилла и, вай пачхьалкхехь муха чӀогӀа вевзаш хилла и Николай Феофанович Яковлев бохуш профессор хилла, вай и кириллица оьрсийн йоза кхуллучу хенахь цу тӀехь дакъа лаьцна хилла и, цу тӀехула тӀе лаккхарчу Ӏедало Москвара массо а къаьмнаш тӀехӀоттийна оцу меттанаш тӀехь долу хьал и да, цу тӀехь долуш ма безаш болу болх, йоза хуьйцучу хенахь, цунна тӀе диллина иштта Ӏедалехь сийлахь стаг хилла и, оцо дуьххьара вай цӀера а дахлий яздина йолчу нохчийн меттан морфологи тӀехь, оцу юкъахь цуьнца дакъа лаьцна хилла Зайнди. Иштта оцу жима стаг хилла, кхиъна вогӀуш стаг хилла тӀе, хӀинца жима воцуш ву, хӀинца соьга и далур дарий те аьлча, делахь со хаза нехан санна халахетар дара тӀе. Зайндис дина кхин, оцу тайпана хьекъал долуш, кӀорге йолуш стаг хилла Зайнди. ХӀун ала лаьа суна хӀинца? 1944-чу шарахь цӀера а даьхна, дӀадаржийна вай къам, кхидолу къаьмнаш муха даржийна, цкъа а цкъа вовшах а кхетта, къам хилла, дӀа ма гӀойла шу, аьлча санна, Казахстанехь хиллачунна хаьа цигара мохк мел боккха бу, мел шуьйра аренаш ю цигахь. Ткъоьсса областан 180 районехь дӀасадаржийна хилла-кх вай. Цкъа а вовшах ма кхетийла шу, вовшах тӀекхочийла ма хуьлийла шу. Цундела наха юкъахь дӀадаьржина хӀун ю ца хуу а хилла, дӀагӀойла шу, аьлла, оцу тайпана. Ткъа цигахь и 180 район царах муьлххаг хьаэцча, вай республикел дуккха а йоккха ю. Оцу тайпана и хӀуьтту делахь, Ӏедало йина хӀуьттаре хилла и, цунах хетарехь дукхах дерг Дала мукъалахь и бахьана долуш, нохчашна юкъахь марзо а йисина, гергарло а дисина, нохчийн дог-ойла а йисина, Дала мукъалахь, делахь Дала оцу агӀор дерзийна Ӏазапан тӀехь долчу. Цигахь и 13 шо а даьккхина вай цӀа дирзинчу хенахь, со Алматахь, ишколе, Алматахь дуьнен ваьлла а ву, цигахь ишколе а лелла со, 13-гӀа школехь а лелла Алматахь, 34-гӀа школехь а Ӏийна, тхо цӀа даьхкинчу хенахь, суна и зама дика дагайогӀу, чуваха стаг меттиг йоцуш. Чохь Ӏаш я кхин нах болуш, я хӀусам йоьхна, я хӀун ю ца хууш хилла. И зама ю иза, и 47-гӀа, 18-гӀа шераш, 90-гӀа тӀехь и шераш. Оцу заман чохь ша цигара хьа цӀа кхоччуш охьа а хиъна, и Зайнди нохчийн йоза муха меттахӀотталур дара техьа, цу тӀехь хӀун болх балур бара техьа аьлла, Мацаев Ахьмад царна 48-чу шарахь, 58-й год, охьа а хиъна, нохчийн меттан орфографи бакъонаш аьлла, и болх язбина-кх цара. И болх тахана а нохчийн меттан йозанан бух хилла хьабогӀуш бу-кх. ХӀинца тхо оцу тӀехь болх бо бохуш, цхьа хийцам бо бохуш, и коьртехь, бухехь берг и болх бу-кх. Зайндисий, оцу Мацаев Ахьмадий, цара бина болх бу-кх, церан беркат бу-кх тахана. Зайнди и языковое чутьё олу цара, филологехь иштта олуш ду. Оцу маттах суффиксаш, приставкаш Ӏамам йийр ю ахь, но хьан даго хьалоцуш, хьо цунна тӀекхуьуш, хьо кхеташ вацахь, тӀехула ду-кх и шадерг. Зайнди оцу кӀорггехь дерг гуш стаг вара-кх иза. Хаза нехан санна Дала хьекъал делла стаг вара-кх иза. И шена делла хьекъал дикачу агӀор, къоман пайдехь йолчу агӀор дерзийна вара Зайнди. Иза нагахь санна, Юнус Дешериев, Дала декъал войла иза. Со и Юнус Дешериев волчу секторехь Москвахь Институт языкознания Академии наук Советского Союза, цу хенахь иштта яра-кх. И сектор заведующий вара, хьалха замдиректор хиллачо, цара цхьа жимма охьа а ваьккхина, оцу директорца юкъаберг дика яц аьлла. Оцу секторе Ӏийна со, Юнус, суна дика вевзаш вара, Дала декъала войла. Юнус мел боккха ларам бара Зайндица. Юнус мел чӀогӀа Ӏилманча вара аьлча, мел йоккха конференци, дуьненан юкъара, кхечу тайпана, хазна а санна чӀогӀа адам гулделла меттехь а: «А что сказал Юнус Дашириевич? А как думает Юнус Дашириевич? А Юнус Дашириевич знает об этом?» — бохуш, шёпотом олу гӀазкхаша. И меллаша и дуьйцуш, оцу тайпана ларам болуш стаг вара и Юнус. Оцу Юнуса Зайндица хазнех санна боккха ларам бара. Цо чӀогӀа лоруш стаг вара. Юнусана вевзар хаьара, цунна долуш долу хьекъал, цуьнан беркат. ХӀинца суна Хьамзат дӀаволлучу хенахь дуккха а элира цо язбина болу белхаш, соьгахь а бу царах цхьаберш хьаязбина, маттах лаьцна цо яздинарг а къаьсттина иза. ХӀинца уьш юха-юха бийца а ца лаьа суна. Суна цо и цуьнан белхаш арабевлла хан юй, шераш дуй, уьш хьо дагардича, хӀора шарахь ца ялахь, шо юкъа муссаза долу. Керла болх арабохуш, кхин керла болх арабохуш. Цхьана заман чохь охьа а хиъна, делахь, тахана хӀун оьшу те вай ишколна а, берашна а, къомана а, кхана хӀун оьшур ду те царна бохуш. Оцуьнга ойла а еш, иштта дӀаязбича санна, вайна оьшург шадерг охьадиллина ду кху Зайндин Ӏилмано. Хазнех санна беркате стаг хир ву иза. Дала декъала войла. Школа, Ӏамош, учебникаш олу кху цара. Уьш цо яздинарш хӀинца а вайн школашкахь пайда а оьцуш лаьтташ ю. Оцу тайпана зама а яьлла, Ӏилма а хийцаделла, адам а хийцаделла, делахь хьекъал хьекъал ду, болуш ду. Уьш хьадогӀуш ду. ХӀинца и шераш бу аьлча, 58-й, 61-й, 82-й, кхета атта хилийта, нохчийн маттахь ала шуна соьга. 85-й, 7-й и так далее, 92-й, 3-й, иштта хӀора шарахь аьлла, охьаязбеш, оьшуш-оьшуш болх. Учебник, словарь, программа, методические указания, шайга иштта охьаехкина ю кху Зайндин белхаш тӀехь. Цу тӀехула тӀе цуьнца болх бина болу нах суна бевзина бу. Эсхаджиев Якъуб, Дала декъала войла, уьш бац кхуьш, ша бетта аьлла бац кхуьш. Эсхаджиев Якъуб, Вагапов Тамара, Чимхоев, Дала хан яхйойла иза йолуш йолу Дала. Уьш тӀаккха цул совнаха Махмаев Джамалди, Салтаханов Элбек, Янгурбаев Ваха, мел кхин а бу къинтӀера довла, Мачидов Мовлуди. И нах хазнех санна, цу заман чохь, хӀинца тхо доьшуш долу хан юй, хьо нацфакехь вуй хьо бохуш, нах баша а ца беш, нацфак боху, цхьа рабфак, цхьа лаххара, цхьа меттиг лоруш, и тӀех беттам хеташ, иштта хьадогӀучу хенахь, и хӀума тергал а ца деш, шайн болх бина вайн хьалха Ӏилма охьадиллина нах бу уьш, Дала декъала бойла. Амин. ХӀинца кхин хӀун ала лаьара вайна аьлча, со университетехь болх беш ву боху, дуккха хан ю, цига Зайндица болх беш йолчу педучилище арахецна болу студенташ бохура, деша университете бохура уьш. Делан вист ма-хиллара, къаьсташ хуьлура, ша тайпана хуьлура, Ӏилман кӀорге йолуш, Ӏилман бух хьожуш хуьлура и стаг цигара хьавеанарг, оцу Зайндис Ӏарна хьавеанарг, хӀуманна ойла йолуш, хӀуманна хьесап долуш хуьлура и стаг. Иштта и хьехархо боху ишколехь, цо Ӏамош ма ду и бер ду, вайн цхьаъ, шиъ, кхоъ бер олу, но и бер, оцу берах вайн тӀекхуьуш долу къам ма ду, и ша долу къам оцу цуьнан карах чекхдаьлла ду, оцу тайпана иштта хьавеана вара иза. Учебник олу, учебник яздеш. Учебник олу вай. ХӀинца меттанаш тайп-тайпана ду. Шуьйра, теллина, даккхий чкъаьмнийн меттанаш ду. Вай санна долчу кегийрачу чкъаьмнийн меттанаш ду. Вайна ваьш кегий ца хета, Дала мукъалахь, вай охьатаьӀна а дац, делахь а, оцу матта тӀехь бина болу болх, хӀинца оьрсийн маттий, нохчийн маттий аьлча, хазнех санна йоккха башхалла ю цигахь. Оьрсийн меттан учебник яздечу хенахь шортта хӀума хьаэца. ХӀара болх, важа болх, кхозлагӀа, уьтталгӀа, цу тӀехь хӀокхузахь иштта ву, кхузахь иштта, хӀан, аса хӀокху тайпана тӀетухур ду-кх и, аьлла, хьаэца йиш, харжа йиш ю церан. Нохчийн маттахь таллаза, хӀинца а хьалха дийца ца оьшу Зайндица болх бечу хенахь, Ӏаламат дукха хӀума ду. Монографи олу, цхьа проблема хаалоций, цунах книга язйо, и книга язъян дуккха а атта ду учебник хӀоттучул, хӀунда аьлча учебник тӀехь ша йолу проблема, ша йолу тема хила езаш ю цигахь. Я хьуна хаа хила езий, ца хаа хила езий, и теллина елахь, яцахь хила езий. И болх, и таллам, хьалха, шел хьалха цхьа а ца хилла, талла а толлуш, дерриге а шегара, и шен Ӏилма оцу йозан учебник тӀе а доккхуш. Иштта хьавеана ву и ду, хаза нехан санна исследователь ала мегар дара цунах, он не только педагог. Зайнди оцу тайпана стаг ву. Кхин цхьа хӀума ала лаьа суна, хӀинца вай мотт дӀаболуш бу, болуш бац, цунах бохуш, хӀинца шаьш кхузахь волчуьра ала лаьа суна. Нахана юкъахь вочу шанахь вара, Делан Къуръан шаьш долчу министерствехь кест-кеста цо дӀа а гулдеш, хӀинца хӀун дан деза вай, тӀаккха хӀун дан деза вай, хӀун деш далур дара вай бохуш, цо шена тӀе а лаьцна, тхуна шен хуьлуш болу там беш, иштта хьавеана ву и шаьш, Дала сий дойла цунна. Диц ца дойла. ХӀинца и мотт бицбаларий, ца бицбаларий. Иза вайн а мотт дӀаболуш лаьтта, наьхна, цо наьхна лаьтта. И оьрсийн дош далийра олий. Оьрсийн дош далийра ду, английский далийра ду, Пётр Первый, Алексей Толстой. Цу тӀехь берг немцойн мотт бу, 18 век, 19 век, 19-гӀа башо, Лев Толстой. «Война и мир», Анна Каренина, цхьа-шиъ страница дӀамоссазийра, ах страница, цхьа страница французийн мотт бу. ХӀинца 21-гӀа башо ду, хӀинца англичанин мотт бу, кхана хӀун хир ду, Дела воцчунна ца хаьа. Ну, хӀун ду хууш дерг, хаа дезаш дерг, и муьлхха мотт кхуза хьабахахь а, ца бахахь а, вай вешан мотт бу, биса безаш берг бу, хӀунда аьлча вай дог-ойла а цуьнца ю, вай нохчий ду бохуш Ӏаш ду, вайна Дала белла а буй, Дала ваьшна тӀедиллина дӀадахьа деза вай. ХӀинца и мотт дӀабалар. 1989-чу шарахь всесоюзная перепись, оцу тӀаьххьара перепись яра, паччахь Советский Союзехь. Оцу переписца муьлхха къам мел мича барамехь шен мотт лоруш ду, дац аьлла, иштта хьесап дара цу тӀехь деш. Нохчаша: «Считаете ли вы родным свой язык?» Пункт. 99,8 процент, 99,8% чеченцев заявили, что для них родным является чеченский язык. Оха йоккхачу пачхьалкхехь, Советский Союзехь, уггар лакхара гайтам бара кхин. Цу аьттехьа гӀоьрташ вуно кӀезиг дара хӀуманаш. Иза-м дацара вай нохчийн маттаца долу хьал, ша дерг Дала делла хилла цу хенахь бохург дацара. Делахь а, тхо нохчий ду, тхан дог-ойла ю Дала мукъалахь бохург и дара кхин. Оццу заман чохь нехан цхьадолчу вай санна, вайл даккхийчу къаьмнийн муха дара. Масала, оцу 89-й, 1989-чу шарахь шайн къоман мотт хьалхара мотт ца лоруш, второй язык, то есть хьалхара мотт оьрсийн мотт лоруш, 50 процент карелаш бара, 30 процент башкираш, коми, мордвинаш, удмурташ бара, 25 процент гӀезалой, татараш, марийчаш, чувашаш бара, ткъа шайн мотт ца хууш болчу бурятий, марийций, гӀезалой, якутий барам совет заман тӀаьххьарчу 20 шарахь шозза алсамбаьлла буьйцуш бара. А вай кхузахь хьахадира, хӀирий, гӀалмакхой, уьш шайн мотт дӀабайна баьлла бара церан. ХӀинца и шайн мотт юхаметтахӀоттош бу кхуьш. Вай и хьал доцуш, Дала мукъалахь, оцу тайпана хьадаьхкина ду-кх царах коьрта Ӏалашо а, коьрта декхар а, коьрта бахьана а Зайнди ву аьлла хета. Цо цуьнан болх, цунах даьлла бен, Дала цуьнга хӀуллакхна иштта хьадалийтина аьлла хета вайна. Дала декъала войла и Зайнди. Дала цо хьекъ долу къа цунна мел яздойла. И Ӏилма бохуш дерг дешна наха чӀогӀа дуьйцуш ду, чӀогӀа мелехь дуьйцуш ду. Цо санна пайда а беш, и Ӏилманца волчу массо а стеган Дала аьтту боккхийла оцу тӀехь, и Ӏилма нахана дӀадала. Зайнди, Дала декъала войла. Де дика хуьлда шун массеран. Дела реза хуьлда институтан куьйгалхошна, хӀокхуьнан хӀара болх кху чохь вовшах бухарна, хӀара дӀабахьарна, чӀогӀа бакъдерг аьлча, хаза хета, тӀаккха Зайнди иштта чӀогӀа. муьлхха а гӀуллакх шен цӀарах тӀехь хьакъ волуш стаг вара, Дала декъала войла иза. Ас, бакъдерг аьлча, со Зайндица дика марзо эцна ву тӀаьххьарчу шерашкахь. Ас язйина йолу хӀуманаш а Зайнди, массо а хӀума Зайндина гойтуш яра ас, айса язйина хӀума. ТӀаккха цо иштта таллам бора цу тӀехь. Суна, масала, со галваьлча, гӀо-накъосталла дора нохчийн мотт нийса бийцарехь, тӀаккха и нийса бовзийта хаарехь. Иштта дийрина, Зайндина леррина цхьа байт яра ас цу хенахь, цуьнан 75 шо кхочучу хенахь язйина. Цкъа хӀара байт деша лаьа суна шуьга гурван царна. Нохчийн меттан хазна ю кхин цӀе. Иштта Зайнди нохчийн меттан хазна вара-кх. Нанас шен бер санна кхиош ахь ларбечу матто хьо къонах веш делла сий. Валар ду меттара куьрчалла лахарчу куцӀенчу гӀораллах хьайн долуш цӀий. Бакъ ӀентӀе кхиъначу лахарчу неврехь дай баьхна веха хьо, дехийла вай. Махканна, къоманна Ӏилма луш дахарехь, адамашна доггаха доггуш верг хьай. Дуьненна а бовзуш бу вайнехан кӀентий, лакхарчу декъера сий долу нах. Кхоьллинчух войла хьо, декъала Зайнди, халкъо хьан хадийна буьззина мах. Ненан мотт хьан бахам, ненан мотт бахам хьан безам, хьан хазна, Ӏилманча, илланча, беркате стаг. Дехийла декъала ирсе хьо тайна, дабаша доттагӀа къонах стаг. ХӀинца Сайд, хьан вистхила хьан веача, Зайндин кӀанте Жамалханов Сайде дош ду-кх. Зайнди леррина хьадаьхкина ду. Шуна Дела реза хуьлда. Хазахета, шуна виц ца луш, иштта ша белхаш беш, массарна а Дела реза хуьлда шуна. ХӀинца рогӀера докладчикаш ма къона берш бу вай, цаьрга кхеран низам гӀардар доьхуш, хӀинца рогӀера докладчик нохчийн меттан Ӏилман терминологи дӀахӀоттарехь, Жамалханов Зайндин дакъа цӀе йолу доклад йовзийта дӀакхойкху вай. Нохчийн меттан институт, Ӏилман лакхарчу белхало, Нохчийн Республикин Ӏилманийн академи, Ӏилман белхало Абдултамиров Адам. Делера салам хуьлда массарна. Адам, микрофон. ТӀаккха сан доклад дӀайолале, Эдуард дина долу хьекъале хаам, цо аьлларг кхочушдуьту аса, Жамалханов Зайнди вастехь хьаьжча шен кху дош аьлла, хӀокху дукхахболчара цунах васт дийла а диллина, цуьнан амал йисна, тӀаккха ролик тӀехь дийцира, тӀаккха и цхьа хьан дийца вахар ваьлла хета а тарло, делахь а сайна хета агӀор эр ду аса. 2018 ду моьтту суна, «Нохчийн туьйранаш, иллеш» цӀе йолу цхьа йоккха фолиант ала мегар долуш йоккха цхьа книга араелла, иза тӀехь Жамалханов Зайнди, Утиев Абу, ши автор волуш болх бара иза, и болх арадаьллачул тӀаьхьа Хатуев Абдулхьамид элира цуьнга, Адам, ша Абу, иштта Зайнди волчу ваха вогӀу тхоьца, Абу дера ваха, Зайнди волчу муха ца вогӀу, цкъа а волчу хилла вац аьлла, Зайнди волчохь хиллера со. Ткъа Зайнди волчохь хуьлуш волчу, цо буьйцуш болу матте башхалла йийца волу со, со иштта дуккха а фольклорист вац, литератор вац, меттан Ӏилман агӀор ву аса. Беш болу тидам, адамо мотт муха буьйцу, цо и суффикс ялош чаккхе муха юьйцу, и сан тидам тӀе бохуьйту аса. ТӀаккха вай хӀокхахь массо а ишколехь деш а ву, ма дукха берш школехь берашна хьоьхуш бу, массо а классехь цхьаъ хилла, шиъ хилла, бер хуьлу хаза хадда долуш йозана. И дуьллуш долу эрпал цхьана эшарехь а дуьллуш, цхьа горга а дуьллуш, и шен хьахдаларна кхуьуш лардеш а, цхьа а гӀалат а доцуш, иштта язъеш. Хьеха дешар хьо хуьлу-кх. Оцу тайпана Зайндис къамел дечохь, хӀора ша багара мел долуш долу аз, цхьа хаза горга деш, кӀеда олуш, цхьа совнаха цхьа примесь хьакха ца йоьдуш, хьан дуккха а цара керла нохчийн меттан Ӏилман юкъа керла терминаш ялайо. И терминаш, цу терминаш хьалха хилла болу Ӏилманчийн терминаш юкъа а лоруш, 1961-чу шарахь Мациевич Ахьмада нохчийн-оьрсийн дошам кхуллу, оцу юкъа ялайо цу шераш. 1965-чу шарахь Арсаханов Исраил бохуш воккха меттан Ӏилманча хилла вай, доктор филологических наук волуш. Цо кхуллу нохчийн меттан, хӀинца нохчийн меттан цӀе йолу, лексикология, фонетика, морфология цӀе йолу боху. Иза тӀехь цо керла терминаш ялайо, масала, меттиг дожаран латтанан кепаш хьалха хьажар, шолгӀа хьажар, тӀаккха тӀедожаран латтам, тӀедедаран латтам, саттам, уьш цуьнан терминаш ю. 1971-чу шарахь нохчийн меттан Ӏилма кхиорехь боккха хилам хилла дӀахӀутту Тимаев Вахас хӀоттийна, араяьккхина хӀинца нохчийн мотт, лексикология, фонетика, морфология цӀе йолу боху. И балха меха хилла, Мачалуш, 70 шо ду, иштта хан ю и ял. Тахана цу мехала яйна яц, яйна ца хилар сов, шена кхин аналог ца хиларна, шена кхин аналог, цунна кхочу аналог юкъаяьккхина ца хиларна, хӀинца а вай шина а вузашкахьа, нохчийн мотт хьехам кафедрашкахьа, нохчийн мотт хьоьху студенташна бухе йиллина, и цуьнан программа цунна тӀехь еш ю. ТӀаккха вай заманахь бу меттан Ӏилманчаш, меттан Ӏилманан терминологи юкъаяьлла. Царах ву Вагапов Ӏарби. Вагапов Ӏарбис вайна кховдийна йолу масех дукха, масех термин жигара лело яьккхина, цунах алсам пайда оьцуш бу дошам, говзар, гӀо Ӏамар, Ӏамат, дика иштта Вагапов Ӏарбис юкъаяьккхина терминаш ю. 2009-чу шарахь Манцаев Ӏайна бохуш ву, цхьа меттан Ӏилманча, цо тӀечӀагӀйо «Формирование лингвистической терминологии чеченского языка» цӀе йолу диссертационный болх. Оцу белхаций цо яьллина приложение ю, оцу приложение юкъахьа хьалха хилла мел хилла болу меттан Ӏилманчий, Жамалханов Зайнди тӀехьа, массеран Вагапов Ӏарби, цара массара юкъаяьккхина терминаш юкъахь йолуш, шуна иштта хаийта бохуш вайн терминан хьал муха ду, меттан Ӏилманан терминан хьал муха ду, и Зайндис бина болх бийцале. Юкъа хьагулйо 475 термин. ТӀаккха ша юкъаяьккхина цхьа керла термин яц цо, кхечара бина белхаш терминаш юкъаяьлла иштта хьал ду. 2012-чу шарахь зорбане йолу нохчийн меттан Ӏилманехьа боккха хилам лара мегар долуш, боккха хилам баа болуш соьга хаьттича, Халидов Мусас зорбане яьккхина йолу нохчийн меттан Ӏилманан терминан лугӀат цӀе йолу дошам. Манцаев Ӏайнас 475 терминан лугӀат яц, терминаш яц бахахь меттан Ӏилманан. Халидовс гулйинчу дошам юкъахьа 1000 герга ю. 1000 герга хиларх сов, цо хӀора меттан Ӏилманна жимма реферат ала мегар долуш, хаамаш ло хӀора термин бухахь. Масала, подлежащее, сказуемое хилла цу бухахь, с кем ду, муха ду, хьан хӀун яздина, цу хьокъехь муха ду, нохчийн маттахь масалш далош. Цо чӀогӀа атта бу, атта бу нохчийн мотт талларехь, кхиорехь, цу тӀекхиарехь, Ӏилма кхиарехь, кхиарехь. ТӀаккха Жамалханов Зайнди хьокъехь аьлча, вай хьалха бийцина болу меттан Ӏилманчаш буй, цара я фонетика, я морфология, я синтаксис шайн къаьстина терминаш юкъаяьккхина хиллехь, Жамалханов Зайндис лексики декъехь, фонетики декъехь, морфологи декъехь, къаьстина синтаксис декъехь терминаш юкъаяхар нисделла. Дукха елахь, кӀезиг елахь, барамехь. Фонетика, лексикин декъехь Зайндис юкъаяьккхина цхьа термин бен яц, фразеологически цхьаьнакхетар. Дешнийн чӀагӀдар цхьаьнакхетар, фразеологически цхьаьнакхетар олуш. И цхьаъ бен яц. Фонетикин декъехь цо юкъаяьккхина ши термин ю: тохар дешдакъа, тохар доцу дешдакъа аьлла. И тохар хилар Тимаев Вахас къобалдо шен хӀинца нохчийн мотт цӀе йолчу книги тӀехь. Амма вай заманахь болу меттан Ӏилманчаша, масала, Халидов Мусас, нохчийн фонетикехь хьашто яц аьлла билгалдаьккхина ду шен балхахь. Тохар къасто. Нохчийн маттахь фонетикехь аьзнаш дуьйцуш, деха аз, доца аз, ах деха аз, къастийча тоьар ду аьлла билгалдаьккхина ду. Изза аьлла, 29-чу бӀешарахь «Этнография Кавказа. Чеченский язык» цӀе йолу болх язбина болу Услара цо аьлла: «Главную роль в чеченском языке играют долгие, краткие слоги, на них должно особое внимание обратить», аьлла, иштта къастийна кхетам бу цо иза тӀехь. ТӀаккха морфологи хьокъехь Жамалханов Зайндис юкъаяьккхина терминаш хӀара тайпана ю. Юкъаметтигийн билгалдош, доладерзаран билгалдош, масалийн терахьдош, рогӀалин терахьдош, дакъойн терахьдош, дробаш ю уьш. ТӀаккха гуш ма-аллара, дукха яц, амма синтаксисехь мелла дакъа алсамо ду цо лаьцнарг. Синтаксисца везна Жамалханов Зайндис юкъаяьккхина терминаш хӀара тайпана ю. ЦӀера хӀоттаман сказуемое, хандеш хӀоттаман сказуемое, цхьана тайпана меженаш, цхьана хӀоттаман предложение, шина хӀоттаман предложение. Юххедилар, юкъара дош, юкъадалор дош, юкъаяло предложение, юьззина предложение, юьззина йоза предложение, юьхь предложение, юьхьза предложение, тӀаккха билгал юьхь предложение, билгалза юьхь предложение, юкъара юьхь предложение, тӀаккха чолхе предложение, чолхе цхьаьнакхетта предложение, чолхе карара предложение, тӀаккха чолхе тӀетуха предложение, коьрта предложение, тӀаккха вайна сан хан елахьара, массо а церан кхетамаш болуш юьйцур ю шуна, хан елахьара, пурба делча тӀаккха. Ма йиш бохуш, дийцича ду. ТӀаккха сацаран хьаьркаш хьокъехь, Манцаев Ӏайнан хетарехь, Жамалханов Зайндис юкъаяьккхина ши термин ю, айдаран хьаьрк, хаттаран хьаьрк. ТӀаккха ша ерриге цо терминаш мичахь ю къастийна, цу коьрта шина болх, кхечара фольклористашна кхин болх коьрта хетар бу, литераторашна кхин хетар бу, суна цунна коьрта болх хеташ берг нохчийн меттан, хӀинца нохчийн меттан грамматика, лексикологи, фонетика, морфологи хьалхара дакъа ю, нохчийн меттан синтаксис, и ши болх, суна коьрта хезаш, и ши болх бу, оцу шина балха тӀехь бан яьлла ю со и терминаш. И белхаш 60-чу шерашкахь зорбане баьккхина бу со, цул тӀаьхьа 70-чу, 80-чу шерашкахь юха зорбане йолуш ара йина ю цунна уьш. Ткъа и шина книга нохчийн меттан Ӏилманехь мел мехара ю, мел маьӀна ю, аса яьллиг статистика гойтур ю шуна. Муьлхха меттан Ӏилманчийн болх мехара хилар гойтуш дерг хӀун ду? Уггаре хьалха цунна балхана тӀетовжар ду. Я цо дина болх къобалбеш, я нисбеш, я цо динарг тӀедуьйш, ссылкаш яр ду. ТӀаккха Жамалхан Зайндин аса бийцина болу шина балхана ссылкаш пхи-ялх дуьненахь, ма Нохчийчохь цӀе яххана вайша Ӏилманчийн дина ссылкаш ю, массеран йийцина ларор вац. Иштта, ша вийцина волу Дишиев Юнуса шен 1960-чу шерашкахь зорбане яьккхина йолу «Современный чеченский литературный язык» цӀе йолчу балха тӀехь хьахаво Жамалхан Зайнди. 1971-чу шарахь Тимаев Вахас зорбане яьккхина хӀинца нохчийн мотт книги тӀехь бархӀуза цӀе тевжаш Жамалхан Зайнди. 1977-чу шарахь Гуьржий, дуьненахь, СССР-ехь вевзина ца Ӏаш, дуьненахь вевзаш хир волу, гӀараяьлла цӀе яхана волу гуьржий Ӏилманчо Имнашвили Давид шен «Историко-сравнительный анализ фонетики нахских языков» цӀе йолчу балха тӀехь кхузза цӀе тевжаш Жамалхан Зайнди. Цул тӀаьхьа 2013-чу Саламова Раиса, хӀинца нохчийн меттан фонетика цӀе йолу болх бу цуьнан, дика болх бу, иза тӀаьхьа цо шен библиографи юкъахь ший, Жамалхан Зайнди ший книга яьлла, шен балха юкъахь диъазза цунна тӀе а тевжаш, цунна ссылкаш йо. 2013-чу шарахь вай нохчийн меттан ара йолу, боккха хилам хилар ара йолу «Грамматика чеченского языка». Россин къаьмнашна юкъахь грамматика долуш, ши-кхо къам бара, да, шен меттан грамматика долуш, иштта оцу тайпана хьокъехь. Оцу грамматика юкъахь Жамалхан Зайнди тӀетевжаш, 25-зза тӀетевжаш Жамалхан Зайнди белхаш. ХӀинца ала тарло, дукха ю, кӀезиг ю аьлла. Делахь хӀинца бийцина болу белхаш фонетика хьокъехь бара. Вайна ма-хаъара, Зайнди фонетика хьокъехь талламаш дина вац кӀорга, фонетика описать яр доцург. Делахь цо юкъадаьккхина долу мел делахь а, кӀезиг делахь а, цунна оццул тӀетевжаш, ссылкаш еш болх хилла. 2009-чу шарахь Манцаева Ӏайна шен зорбане яьккхина йолу «Формирование лингвистической терминологии чеченского языка» цӀе йолчу диссертаци тӀехь Жамалхан Зайндина ссылка 116 ссылка йо. Курсехь болчунна ца хаьа, со муха ду, Ӏилманча ца тешна долчунна хууш хир ду, шен балхана тӀетевжаш хилча мел чӀогӀа мехала ду, мел чӀогӀа деза ду. 116, 150 страниц бан яц диссертаци хуьлуш. Оцу 150 страниц юкъахь 116 хӀора страницехь бохуш санна Жамалхан Зайнди хьахаво цо. Амма таханлерчу дийнахь суна схьахецарца, суна билгалдаьллачохь, Жамалхан Зайнди уггаре дукха ссылкаш йинарг, Жамалхан Зайнди шен балхахь уггаре дукха хьахийнарг Халидов Муса ву. Цунна цо 2012-чу шарахь зорбане баьккхина болу нохчийн меттан Ӏилманан терминан лугӀат цӀе йолу балха тӀехь цо Жамалхан Зайнди, цо дуьйцург къобалдеш, я цо дийцинарг совдоккхуш, я нисдеш, 125-зза цунна ссылка йо. Оцуш пхи-ялх болх, пхи-ялх Ӏилманчо шина книгана 300 герга ссылка йо. И инзаре доккха ду, для сравнения, я ду, аса дуьйцуш там бац, кхин доцу боху, сан масала ара яьлла 40 Ӏилман болх бу, статья ерг, словарь ерг, тӀаккха сан авторский ара яьккхина ши болх. Суна ерг 40 балхана йина, йиъ-пхиъ делахь ссылка яц, а кхузахь Жамалхан Зайнди шина книгана пхи-ялх авторо 300 герга ссылка йина. Массеран де дика хуьлда, вай цхьаьнакхетар Дала беркате дойла. ХӀора къоман муьлххачу юьртахь, гӀалахь а бу шайн турпалхой. ЦӀарна а цӀе яхана дешна нах, яздархой, Ӏилманчаш, илланчаш. И тайпа нах хилар бахьана долуш гӀарайолу уьш беха юрт я гӀала. Тахана вайн республикехь наггахь а стаг хир вац Сулейманов Ахьмад, Мамакаев Мохьмад, Мамакаев Ӏарби, Ашаев Халид, Абузар Айдамиров. Иштта цхьа могӀа кхин а цӀе яхана нах ца бевзаш. Цу могӀанехь шатайпа меттиг дӀалоцуш ву Джамалханов Зайнди. Ма-дарра аьлча, вайн къоман жовхӀар ду-кх иза. 20-чу бӀешеран 30-чу шерашкахь нохчийн меттан грамматика кхоьллинчех цхьаъ ву иза. Поэт, Ӏилманча-лингвист, Нохчийн пачхьалкхан университетан сийлахь профессор, цул сов нохчийн мотт кхиорехь, ларбарехь, дуккха а шерашкахь хьехархочун болх барна, тӀекхуьучу хӀора кхетош кхиорехь доккха дакъа лацарна, нохчийн халкъера сий, ларам бара цуьнан, Нохчийн Республикан лакхара совгӀат делира цунна Ахьмад-Хьаьжи Кадыров цӀарах йолу орден. Нохчийн Республикан сийлахь вахархо, Нохчийн Республикан халкъан хьехархо, Россин яздархойн союзан декъашхо вара иза. И ша йолу сийлаллин цӀе цо ша ца кхоош къахьегна хилла ю цунна. Ша велла дӀаваллалц къахьоьгуш, шен къоман хьанал вехаш ваьхна а ву иза. ХӀокху 2022-чу шеран 9-чу майхь цуьнан 100 шо кхаьчна, вайца и воца 8 шо ду. Делахь а вай, къаьсттина нохчийн мотт хьоьхучу хьехархошна, и вицвелла цхьа а де а ца догӀу-кх. Джамалханов Зайнди вина 1922-чу шеран 9-чу майхь Лах-Невре цӀе йолчу юьртахь, ахархочун доьзалехь. Ша школехь доьшуш волуш тӀех дика хаарш гайтара цо. Цо ша 7-гӀачу классехь доьшуш волуш 1928-чу шарахь язйина «Нохчийн меттан синтаксис» цӀе йолу Ӏамат. Цецдовлар доза ца хилира дешаран министерствон чиновникийн, шайна хьалха Ӏаматан авторс аьлла къона жима стаг хӀоттийча. Иштта Теркан кӀоштахь хӀетахь арадолуш хиллачу «Социализман некъ» цӀе йолчу газетан редакце веара кхиъна вогӀу жима стаг. Редакторан кабинет чохь гулбелла бара берриг а кхоллараллин белхахой. Царна хьалха цо дӀадийшира газета тӀехь зорба йиттинчу материалашна тӀерачу стилистикехула, орфографикехула чекхделлачу гӀалатийн хьокъехь ма-дарра а тешош дуьйцуш язйина йолу цхьа статья. Цуьнан чулацамах дуьхьал дало хӀумма доцучу лингвистийн чӀагӀдарех цецбевлла, леррина ладоьгӀуш Ӏара газетан белхахой. «Муха хета шуна хӀара статья?» аьлла хаттар дича, литературин, грамматикин бакъонашца нийса йина обзор ю иза, хетарехь, нохчийн мотт, литература кӀоргера хуучу, гӀуллакх дика девзаш волчу говзанчо язйина хир ю иза, элира цхьаболчара. ХӀокху статьян автор Лах-Неврерчу школан 7-гӀа класс чекхъяьккхина волу Джамалханов Зайнди ву. «Зайнди, хьалагӀатта гайтал, вовзийтал хьо», аьлла, вовзийтира иза самукъадаьллачу редакторо. ТӀаккха тидам хилира цхьаболчеран, эхь-бехк хеташ тийна Ӏачу, 14-15 шо хир долуш волчу жимачу стеган. 1944-чу шарахь Казахстане нохчийн халкъ дӀакхалхадаллалц болх бо цо цигахь. Махках воккхуш нах юург схьаоьцучу меттехь цо чам дуьззина книгаш яхьана хилла. Цунах вуно доккха гӀуллакх хилар, цо уьш схьаэцар бахьана долуш дуккха а белхаш язбан аьтто а белира цуьнан. Хийрачу махкахь кхин говзалла караерзо дийзира Зайнди: откатчик, бадейщик, Джиздинскерчу Маргинза рудникехь счетовод, иштта Жезда олучу юьртахь хьехархочун болх, Карагандинский областера Четский цӀе йолчу совхозан клубан а, библиотекин заведующий хилла къона Зайнди. Вайн республикехь Зайнди цӀе ца евзаш хир ву аьлла ца хета суна цхьа а. ХӀунда аьлча школашкахь доьшучу дешархой, педколледжехь доьшучу студентийн Ӏаматийн автор иза волу дела. Шен са ца кхоош цо бинчу белхан барам бан а бац, халкъан барт кхоллараллехь цо хаза нехан санна йоккха лар йитина. Инзаре дукха иллеш дагахь хууш хилла цунна. Даймахкана генахь долчу нохчийн халкъан дог иракарахӀоттош доккха гӀо а дора цо, уьш шен шатайпа дегачу хазачу зеннечу озаца доьшуш. Нохчий цӀа бирзинчул тӀаьхьа къоман культура юхаметтахӀоттош доккха дакъа лецира Зайндис. Боккхачу бохамо йохийна дӀаяьлла йолу фольклор халкъан барт кхолларалла шен дагахь йоьшуш, дагаоьхуьйтуш юхаметтахӀоттийра цо. Джамалханов Зайндис студенташна а, дешархошна а кхета атта долчу кепара хӀиттийра Ӏаматаш, язбира дуккха а Ӏилман белхаш, хьехархошна гӀоьнна пособеш язйира. Иштта дошамаш. Поэзехь а болх бина Зайндис. 200 сов Ӏилман белхан автор ву иза. Иштта 300 сов книга а яьлла цуьнан куьйгахула чекх. Царах тоьллачех ю «Халкъан барт кхолларалла», «Къоман хазна», «Нохчийн фольклор», «Нохчийн турпаллин иллеш», «Мехкарийн эшарш». Иштта дуккха а цхьамогӀа цо яьхна йолу фольклористикан жанрехь. Доза доцу шен мохк, шен халкъ, шен мотт безаш волчу Зайнди ша цхьа тайпа аьхна хаза доьшура-кх иллеш. И шен безам даггара кхечуьнга дӀа а лора цо. Нохчийн мотт хьанна а марзлур болуш хаза буьйцура. Мел чолхечу хӀуманах дика кхетавора, лаьара цкъа а кӀорда а ца деш цуьнга ладегӀа. Цо турпаллин илли доьшуш, шатлакх илли олуш санна дегӀ нисдина латта лаьара. Ша хи чуьра чӀара санна вара иза цо иллешкахь. Сел хаза цо мотт буьйцуш моьттур дара хьуна, нохчийн мотт ца хезехь хьо хилча, хӀаваъ а тоьар дацара. Цо дина къамелаш до наха кар-кара а оьцуш, Зайндис ма-аллара, Зайндис иштта элира бохуш. Цунах нах дагабуьйлура, цунах масал оьцура, цо аьлларг дора, дуккха а гӀо дина цо Ӏилманчашна, аспиранташна, методисташна, хьанна а шега гӀо дехначунна. Иштта филологин Ӏилманийн доктор, профессор Дишириевс иштта аьлла: «Суна Джамалханов верза дика хан ю нохчийн литературин мотт Къоман фольклор цунна санна хууш стаг вевзина вац суна. Со цецвуьйлу цуьнан хьуьнарх, ша шен ца кхоош цо бечу балхах. Вайнехан лингвистикин хазна ю-кх иза. Оцу дешнашна тӀетоха хӀумма а дац. Стеган мах лакхара хадор ду иза. Нохчийн меттан хьехархоша а дозаллица олу шаьш Зайндин студенташ хилла. Поэт, прозаик, публицист, гочдархо Джамалханов Зайнди, сайн ненахойн юьртара иза хиларх дозалла до ас. Дозалла дан хьакъ долуш а ву иза, хӀунда аьлча инзаре йоккха ларйитина цо. Кху дуьнен чуьра и дӀаваьллехь, вай дегнаш чуьра вер вац иза дӀа мел дукха хан яларх. Цундела мохь тоьхна ала лаьа: Зайнди Джамалханов, азаллехь йовр йоцу цӀе. Иштта цуьнан байтех цхьа байт дӀа а йоьшур ю-кх ас. Бакъдоцург дийца ма ала. ТӀам бойна олхазар лаьтта тӀе доьжнехь, схьаэцна цунна со хьожур ву гӀо дан. Я цуьнан кӀорнешна кхача ца тоьънехь, оцарна оьшург дан хьожур ву нисдан. Хи юххехь, лекхачу берда юххехь, ког шераш муьлхха а адам галдалахь, и лаза ца дайта гӀо дийр ду цунна, амма ахь бакъдоцург дийца ма ала. Со хууш вац цкъа а бакъдоцург дийца. Лууш вац суна и дийца Ӏама, мел къаьхьа делахь а, бакъдоцург ду нийса, цундела бакъдоцург дийца ма ала. Харц долчо мел дукха новкъарло еш ю, ткъа бакъдерг Ӏаш дац-кх шен бакъо йоцуш. Дахарехь Ӏалашо, оьзда некъ вай бу, бакъцӀен нийсо ю вай ларъе йогӀуш. Вай халкъан хьекъалехь аьлла ду тайна: харц долчо гӀо дина нислуш вац цхьа а. Ткъа бакъдерг малхал а сирла ду вайна, цундела бакъдоцург дийца ма ала. Жамалханов Зайндис фольклористикин декъехь бинчу балхах шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь пайда эцар тема йина ю Грозный цӀе йолчу Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанин исбаьхьаллин редакцин шеф-редактора, Нохчийн Республикин хьакъ йолчу журналиста Арсалиева Лечи Любас кечйина доклад. Маршалла ду массаьрга, Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Жамалханов Зайнди 100 шо кхачарна леринчу регионийн юкъара практикин конференци гурашкахь вай йовзуьйтур йолу докладан тема иштта ю: Жамалханов Зайнди фольклористикин декъехь бинчу балхах шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь пайда эцар. Ӏилманча, меттан говзанча, фольклорист, яздархо. Мила вара Жамалханов Зайнди вайна хӀоранна, хӀун дара оцу догдигчу адамо нохчийн маттаца цхьа жимма а бала кхочуш волчуьнга схьакховдо лиънарг? Ӏилманчана маттах долу хаарш, яздархочун исбаьхьа васташ, фольклористашна бух боцу халкъан хазна. Ткъа и дерриге а адамаллин маттахь. Зайнди дерриг дахар дара цхьа паччахьан хазна чулацаме дийцар, шен агӀонашкахь халахетарийн а, хазахетарийн а денош долуш. Цундела муьлххачу дахаран хьелашкахь нохчийн маттаца къахьоьгуш волчун онда гӀортор ю Зайндин кхолларалла. Тахана вайн республикин шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь тоьлла меттиг дӀалоцу сийлахьчу Ӏилманчас барт кхоллараллехь бинчу мехалчу балхо. Телевиденин декъехь вайн къоман хазна йовзуьйтуш кечъечу программашкахь пайда оьцу Жамалханов Зайндис вовшахтоьхначу кицанех, аларех, туьйранех. Цу бух тӀехь кечдина маьӀне видеосуьрташ юккъера гойту телеэфирашкахь, аудиокеп хеза радио тулгӀенашкахь. Жамалханов Зайндин кхоллараллех къаьстина пайда оьцу Нохчийн Республикин хьакъ болу журналисташ: Тагаев Сайд-Хьасанас, Бихоева Луизас, Садаева Раисас, Махмаева Маликас, иштта кхиболчара. Йозанан изданешкахь зорбане доху туьйранаш, исбаьхьчу басаршца бовзуьйту вайн кегийчу дешархошна туьйранийн турпалхой. Церан амалшка довзуьйту вайн къоман хаза гӀиллакхаш, Ӏадаташ. Масала, Грозный телеканалехь кечйина «Бовза нохчийн мотт» цӀе йолу программехь, цуьнан автор йолу Садаева Раисас мультфильмийн сурташца йовзийтина «Жамалханов Зайндин нохчийн туьйранаш» цӀе йолчу книжкера говзарш. Кхин цхьа агӀо билгалъяккха луур дара суна сайн къамелехь. Шен кхоллараллин некъ болучу заман чохь журналистикин говзалла караерзина хилла Жамалхановс. Нохчийчоь дика вевзаш хилла волу журналиста Чалаев Билала иштта дагалоьцу 1978-чу шарахь дуьххьара «Теркйист» кӀоштан газетан редакци Зайнди вар. Тхан рогӀера белхан гӀуллакхаш дийцаре дечу цхьаьнакхетаре кхайкхина вара тхуна цхьанна а вевзаш воцу цхьа жима. Тхо шадерш редакторан кабинет чохь вовшах кхеттера. Ткъа тхан коьрта редакторс тхуна дӀайийши цхьа статья. ТӀаьххьарчу баттахь газете зорбане мел йиллинчу публикацин таллам а бина, гӀалаташ билгалдаьккхина, чӀогӀа говзачу маттахь бина болх бара. ТӀетоха а, дӀадаккха а хӀума доцуш, сан леррина болх бинарг мила ву, дуккха а зеделларг долуш, шаьш журналисташ Ӏамо хӀоттийнарг мила ву, бохуш, цецдевлла, мелла а реза доцуш дара тхо. Муха хийтира шуна статья аьлла, коьртачу редакторо хаьттича, цхьаболчара элира: и дика хаарш долуш говзанчаша бина болх бу, Ӏаламат дика нохчийн мотт хууш стаг ву и, гуш ду и цхьа воккхо, шен шортта зеделларг долуш Ӏилманча хилар. Воккхо аьлла велабелира редактор. ТӀаккха ас хӀинца шуна вовзуьйтур ву и воккха стаг. ХӀара ву-кх цу статьян автор, вайн юьртара 7 шеран школан дешархо хилла волу Джамалханов Зайнди. Оха тидам ца беш цхьана сонехь Ӏаш волу и жимха схьа тӀевеира, цуьнга дош деллачул тӀаьхьа цо буьйцучу матте ладоьгӀча хиира тхуна бакъ а похӀме, метта говзанча и кӀант хилар. Иштта заманчохь дуьйна цхьа массо а ша карайерзинчу говзаллин охӀла вара Джамалханов Зайнди. Иштта дийна-таьӀна, амма шен гонахь болчийн дегнаш хаарийн зӀаьнашца сел догӀуш, хьанал чекхвелира Зайнди шен дахарехь. Тахана цу воккхачу Ӏилманчан 100 шо кхачар билгалдоккхуш, муьлххачу а цо бинчу белхашкахь сирла лар карайо-кх, хуьлийла и Ӏилман, литературин, журналистикин агӀор. Тахана беркат луш ду цунна кхоллараллин стоьмаш. Халкъан мотт иза цуьнан историн куьзга ду. Иштта аьлла ду Джамалханов Зайнди шен цхьана кицанехь. Ткъа тахана и кица кхечу агӀор ала лаьа суна. Джамалханов Зайндин дахар иза вайн нохчийн меттан историн куьзга ду. Цу куьзгана а хьоьжуш, вайн къоман юьхь, вайн меттан дуьхьа къахьоьгуш дӀабаханчийн юьхь яр-кх ларъян езаш. Цу куьзгана а хьоьжуш, шаьш юьхьара лаьачу некъахь Джамалханов Зайндин дахарх масал оьцуш къона Ӏилманчаш, меттан говзанчаш, яздархой, журналисташ кхуьур бара аьлла тоьшалла ю-кх вайн. Зайндих лаьцна дийца дуккха а долчу диканех цхьа кӀеззиг дакъа нохчийн къоман журналистикин цӀарах хилийта йолчу Ӏалашонца кечдинера вай хӀара къамел. Ткъа Зайндин 100 шо кхачарна леррина телепередача гур ю шуна кесталчу хенахь Грозный каналехь. ХӀинца вайн рогӀера доклад «Красота и величие родного языка» цӀе йолуш ю. Иза Хасав-Юьртара номер 11 йолчу юкъерчу юкъара дешаран школан нохчийн меттан, литературин хьехархо Арзумиева Раиса кечйина ю. Хасав-Юьртара нохчийн мотт хьоьхуш болчу массо а хьехархошкара салам-маршалла ду шуна. Нохчийн мотт бӀешерийн кийрара аз. Нохчийн мотт сан къоман тептара агӀо. Хьан даш ца хадийна стеган мах, хьан хӀора элпаца сийлаллин чӀагӀо. Ненан мотт, ма кӀоргера ду кху шина дешан маьӀна. Нана, даймохк, цӀийнан кхерч, жималла, доттагӀий, абат, дешаран книжка. Нохчийн мотт и боккха бахам бу вайна вайн дайша, вайна ларбан а, хаа а, вайн тӀаьхьенашна кхочуш марзван битина. Вайн даймехкан сий къуьйсуш эгначу турпалхойх Бенара Байсангур, Харачойн Зеламха, Ахьмад-Хьаьжа Кадыров, Асланбек Шарипов, Хампаша Мурадилов, Ирбайхан Бийбулат, иштта кхидӀа берш а, Дала гечдойла царна, гӀазот къобалдойла. Муха мегар дара цара безаш, церах бисар, хӀорд санна бух боцу вайн нохчийн мотт бита, кхечу матташка дерза. Жимчохь тхан дедас дуьйцура вайн махках лаций, вайн махках дахарх лаций. Турпалхой бовзуьйту вайна гӀиллакхаш дуьйцура. Уггаре дезачарех дерг оьздангалла ю, гӀиллакх ду, нохчалла ду бохуш дуьйцура цо. Школе яхча, сайна еша Ӏанча ларе ешийча кхойкхура дешаран книжка. Шо шаре мел долу, кхетам сов мел болу, нохчийн литературе болу безам сов болуш чӀагӀлора. Школехь хуьлу къуьйсуршкахь, олимпиадашкахь дакъа лоцуш, цхьа а чекх, дакъа ца лоцуш, цхьа а чекх ца йолуьйтура. Мегаре дарий ткъа сел чӀогӀа безаш болчу нохчийн мотт Ӏаморехь дакъа ца лоцуш Ӏар. Тахана нохчийн мотт сайн дешархошна хьехарехь синайбам ю суна. ХӀора урокан кечам беш, тахана муьлханиг дуьйцур дара те, тахана муьлхачу дешнашца бовзийтар бара те вайн нохчийн мотт, цуьнан хазалла аьлла ойла ю. Амма массо а хӀума дирнехь санна хаза дац. Вайн ма хаъара, ненан мотт хьехарехь ДегӀастан школашкахь дуккха а халонаш нисло. Урокан сахьташ кӀезиг хилар, учебникаш ца тоар. Бакъду, хӀокху шарахь сахьташ совдаьхна кхаъ хилла. Ткъа шу вайн Нохчийчохь шуьгара совгӀатана санна учебникаш зорба тухуш хилар, церан эшалла дӀаяьлла тхан. Ткъа уггар аьрганиг муьлхарг хуьлура аьлча, но ненан мотт оьшуш буй те боху хабар дара. Тахана ненан мотт Хьехар и оьшуш хилар, и хьехархой тӀехь бисина мур бу. И бахьана долуш массо а урокан кечам беш, вайн яздархой дахар довзуьйтуш, вайн шира иллеш, вайн оьзда гӀиллакхаш довзуьйтуш презентацеш кечйо оха. Тахана оьрсийн мотт Ӏамош, Ӏарбойн мотт Ӏамош, ингалсийн мотт Ӏамош, иштта кхечу къаьмнийн меттанаш Ӏамош, Ӏаморехь сов дуьйлу вай. Мел хазахета и корматаллаш вайгахь, вай берашкахь йолу. Амма вай тӀаьхьенашна безарг вайн ненан, вайн нохчийн мотт бу хаа деза таханлерчу кегийрхошна. Нана, хьо маца цӀе йогӀур ю те, со ма чӀогӀа хьаьгна хьоьх. Я дада, ахь машен эцна, ахь и маьрша лелайойла. Оцу дешнийн маьӀна кхоччуш кхетам хета суна нохчийн маттахь. Къорггера церах болу кхетам оьрсийн маттахь бан буй те алий хета. Ишттачу масалшца сайн берашна, сайн дешархошна и хаза масалш далош, царна хазниг дуьйцуш нохчийн мотт хьехарехь болх бо оха. Ткъа уггаре кура хуьлу со, сайга сайн дешархойн наноша телефон тохий я телефон хила хаам баийтича: «Раиса, ахь оцу берашка хӀун дийцинера? Мама, хьан яа хӀума ма мерза яра, Дала сагӀа йойла хьан и». Я: «Нана, суна хьо чӀогӀа дукха еза», бохуш, тӀаьхьахӀиттина лелаш ма дара и бераш бохуш дийцича. Цхьа шатайпа хазахета эцу дайша, наношна шайн бераш и дешнаш мерзачу нохчийн маттахь шайга аьлча. Цул тӀаьхьа кхин и Ӏамо хала бу бохуш кхаьчча ца до цара. Оьрсийн дуьненна бевзаш болчу гӀараяьллачу поэташа Пушкин Александр, Сергей Есенин, Лермонтов Михаил, иштта кхидӀа болчара дуккха произведенеш язйина вайн маттах лаьцна, вайн турпалхойх лаьцна, вайн исбаьхьа хаза Ӏаламах лаьцна, хаза дешнашца язйина а ю уьш. Дозалла хета суна цара вай нахе бохуш, массо а дуьнене вай кхайкхош дийцар. Массо а церан произведенешкахь хезаш ду иштта могӀанаш: «Горные вершины, чистые родники, гордые чеченцы, храбрые герои, земля предков», бохуш. Амма массо а васташкахь дешнаш ловзош, мел тайна язйина хиларх и дешнаш, суна церан кхойрггера маьӀна кхеташ дагах кхета: бухь лекха лаьмнаш, шал шийла шовданаш, дог майра турпалхой, дай баьхна латта бохуш нохчийн маттахь и кхайкхамаш беш. Сайн ненан маттах дозалла деш, вай махках, вай исбаьхьа хазачу литературих, вай оьздангаллех буьйцуш, сайн кийрара дог оцу бухь лекхачу лаьмнашка тӀом долий дӀахьош хетара суна. Нохчийн мотт, гӀиллакхийн бухь лекха лам. Хьан сий деш баьхначун сийр долу дац сан. Нохчийн мотт, хьо мел бу, хир ду сан ам. Дуьненахь хьо латтар, хьо хаар бу бахам. Тахана вай вовшахкхетарх лаьцна ала лаьар дара суна цхьа ши дош. Джамалханов Зайндис ша декъала хиллалцана вай нохчийн литература, вай нохчийн мотт хазбеш ларбарехь некъ бина. Тахана юха кхин цкъа и билгалдаккха вай хьагулделла. ХӀо институт дакъа тхо ма девлжнехь, ма дирзнехь, догӀан тӀадамаш дийгара. Дала мукъалахь, цунна болх къобал хилла бу, вай вовшахкхетар беркате хилла ду. Реза хилла ду. Жамалханов Зайнди, Ӏилманча, фольклорист, яздархо цӀе йолу доклад вайна йовзуьйту нохчийн меттан институтан Ӏилман белхахочо, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан нохчийн филологин кафедран хьехархочо Халикова Хьусайн-Мадинас. Мадина. Дерриг дара массеран лараме хьеший, шу марша догӀийла. Де дийнах, шо шарах хӀуттуш, куьйгашна юккъехула хьерсалу гӀум санна, бӀаьрг тӀекхиа ца вуьтуш дӀайоьду зама. Мел халонаш тӀехӀиттарх, зама мел хала хиларх, халкъо шен эсех даим ларйина халкъан хьанал, тешаме, майра хиллачу нехан цӀераш. Уьш вайн къоман дахар къагош долу седарчий санна, халкъан нийса некъ хьоьхуш бу шаьш динчу гӀуллакхашца. Царах цхьаъ ву вай тахана вийцаре веш волу нохчийн гӀараваьлла волу Ӏилманча, фольклорист, яздархо Жамалханов Зайнди. АгӀа догӀу жима волуш дуьйна хала, деха, даима къинхьегамо хазбина хилла цуьнан дахаран некъ. Делахь хӀокху чохь Ӏилманча, Жамалханов Зайнди Ӏилманчех лаьцна дийца, цундела и важа ши дакъа фольклорист, яздархо аьлла цунах дуьйцур ду аса. Дукха болх бина Зайндис нохчийн фольклор толлуш, иза шуьйра йовзуьйтуш, Вайн къам Казахстанера цӀа дирзинчу шолгӀачу шарахь фольклористаца Эльмурзаев Сираждица дуьххьара нохчийн турпалаллин иллеш тӀехь долу жайна арахийцира цо. Цунах лаьцна иштта яздо нохчийн фольклоран ялхолгӀачу томан дешхьалхенехь вевзаш волчу фольклориста, филологин Ӏилманийн кандидата Мунаев Исмаила. Вайн нохчий бохийначуьра Сибрехара цӀа баьхкича, 1937-чу шарахь Джамалханов Зайндис а, Эльмурзаев Сираждис а Соьлжа-ГӀалахь арахийцира «Нохчийн иллеш, эшарш» цӀе йолу нохчийн фольклоран хьалхара гулам. Вайн къоман синкхетам, халкъан культура кхиорехь лакхара болх бина ду и жайна. Цул сов Мунаев Исмаила билгалдоккху: ма-дарра аьлча, цхьа а бакъо йоцуш шен историх дӀахадийна долу, юха дендала гӀерташ долу нохчийн къоман шен дайшкара схьабеана болу мотт эс лардарехь, тӀекхуьучарна шайн дахарехь дика гӀиллакх, оьздангаллин Ӏалашонаш хӀитторехь Ӏаламат боккха болх бина оцу жайно. И оьздангаллин кхиамаш дукхахьолахь фольклоран хьалхарчу томан чулацамца боьзна бара, иза коьртачу хьолехь нохчийн турпалаллин иллех хӀоттийна хилла дера. Ткъа иллеш хӀокху тӀаьхьарчу бӀешерашкахь нохчийн фольклоран исбаьхьаллин къепенехь коьрта жанр хилла схьадеана ду. Цул тӀаьхьа Ашаев Халида а, Джамалханов Зайндис а 1961-чу, 63-чу шерашкахь «Нохчийн халкъан туьйранаш, кицанаш, хӀетал-металлаш» цӀе йолу шолгӀа а, кхоалгӀа а томаш зорбане яхира. Ткъа Зайндих фольклористех лаьцна аьлла, вайн дуьненахь вевзаш волу Ӏилманчо аьлла дешнаш хӀокху чохь элира, уьш ас эр дац. Вай лакхахь билгалдинчу Ӏилманча, фольклорист бохучу шина хӀуманна тӀетоха дезаш кхин цхьа хӀума а ду. Иза Дала Джамалханов Зайндина делла поэзин похӀма ду. Кхузахь цо бинчу боккхачу белхан жамӀ хилла дӀа билгалйовлу цуьнан зорбане елла масех поэтически гулар. Царна юкъа йогӀу «Серлан некъ», «Тешам», «Ирсан некъаца» цӀе йолу гуларш. Цул сов Джамалхановс дукха болх бина оьрсийн поэтийн говзарш нохчийн матте гочъеш. Джамалханов Зайндин поэтически кхоллараллин коьрта чулацам васташ даймахкаца, цуьнан цӀе яханчу адамашца цӀеначу безамца, Ӏаламца а доьзна ду. Цо шен поэзехь хестайо нохчийн къонахалла, къинхетам, халкъана ваца, дика гӀуллакхаш деш ваха лаар, ша гӀийлачунна гӀо дан кийча хилар. Джамалханов Зайндис гуттар а олуш хилла: муьлххачу а корматаллин тӀехь къахьоьгуш воцу стаг иза эрна вехаш ву, ткъа и ша эрна ца ваьхна. Цуьнан тоьшалла ду вай тахана билгалвина цуьнан мехала Ӏилманан а, поэтически а белхаш. Иза шен дахар а ца кхоош, вайн халкъан синхьаьшташца лаьттачех цхьаъ хилар билгало а ю иза. Ткъа дерзор дош цуьнан шен дешнашца алалур ду суна, хьехархошна леррина байт йора иза. Эрна дац хьан вахар, эрна, нохчийн мотт гӀатторна тӀома, хьо йинчу ненан сий дарна, хьо ву турпалхо къоман. Дела реза хуьлда.